Hallelujah, hallelujah. Menseng kaselehlie maing ko, menseng kaperen, menseng kapai, menseng kapohl ong kitail koaros me pwil atail koapworopwor rehn Samatail Koht, oh kamehlele sapwellime limpoak, sapwellime kanengamah, sapwellime loalopwoat pohn atail mour. Pak tohto kitail kin sapwungala, pak tohto kitail kin wiahda dihp. Ahpw atail sapwungala kan, kitail en dehr mweidohng, kitail en dehr mweidohng en kahluwa kitail sang nan limen Koht. Ahpw ansou koaros kitail en kak kehn wasa, pwehki ni ansou koaros me kitail kin sapwungala, Ngehn Sarawi kin tikitik kaweid kin kitail, atail koasoi kan ma sapwung, atail mour. Kalahngan kihong Koht pwehki Ngehn Sarawi me ketin poaronehdo, me kin sewese kitail, me kin kadehdehiong kitail mehlel en Koht. Aramas tohto sohte wehwehki mehlel Koht menet, pwehki me tohto tangala nan wiepe mwomwen atail ese Koht mahso. A pein ih mahsanih kitail en dehr tangala ni wiepen kawakau. Me nan Aiseia 43:18, 19, me mahsanih, a kitail en tehk wiepe kapw me Koht wiewia rahn pwukat, me wasao kadehde me wiadahr ahl pwoat, me kotehla nan sapwtehn, oh wiahda pareren pihl kei nan sapwtehn. Kitail kak kilang ahl kapw wet me kotehla nan sapwtehn, kitail nda me nan sapwtehn is a hopelessness place. Wasa ehu me soh koapworopwor mie. I sohte wehwehki ia wasa omw koapworopwor mie rahnwet. Ma soh mihmi ni omw pai, omw kehlail, de mihmi rehn omw peneinei, pwehki mwein omw peneinei pil pweimwahu, mwein ke pil pweimwahu. De ke kilang me itar omw doadoahk en pwe ken kak mour, noumw senten e sohte wia komour pwong. Noumw senten e wia sawasepwong pwe ken kak alehki dahme ke anahne. Neitail mwohni kaidehkin ih me wia sawasepatail de komourpatail. Aleluia. Kitail dehr koapworopworki neitail mwohni. Kitail dehr koapworopworki atail kehlail de atail pwulopwul. Kitail dehr koapworopworki soahng ehu me kitail kak kilang likin Koht. Pwehki Koht menet limpoak momour. Kitail anahne kesempwalki wauneki Koht. Pwehki mwein ekei pak aramas kin medemedewe wauneki Koht anahne kihsang lisoaropen pwe ansoun sarawi. A pahn koasoia me soh, wauneki Koht kitail en kak tehk sapwellime mahsen. Ih me pein ih mahsanihki iei kahrepen salengatail, pwe kitail en rong sapwellime mahsen oh ni ansowohte kapwaiada. Ansou koaros me kitail kin peikiong mahsen en Koht, I pahn nda me e kin karairahla atail mour, e kin ritingada pwoaren masatail ni palingehn, e kin kihong kitail kehlail en momour ni koapworopwor. Kitail sohte anahne koapworopworki dahme kitail kilang, masliki, likouda mwomwahu, ahpw sohte mehkot. Then a curse for those who trust in man. Eri konehng kitail de tehk mwahu pwe kitail de koapworopworkihla atail kehlail de atail pai, ahpw sohla atail koapworopworki Koht me kapikada lahng, sampah, madau oh deparail koaruhsie, oh kapikada komwi oh ngehi ni kawenohn rahn pwe kitail en papah ih. Ahpw ni ansou me kitail sohpeisang Koht oh idawehnla tepel, aleluia, me kahrehiong wahu lap ehu nanpwungatail. me kahrehiong atail sohla kak alehdi de kilang kapai en Koht, loalopwoat en Koht pohn atail mour. Ahpw Koht pilada wehi tikitik ehu, Israel. Israel iei Jacob, me Koht wekidasang adet Israel, de wekidasang adet Jacob, oh kihong mwarwet Israel. Nein Israel seri kau me kohla, me Koht pilada me irail me wia sapwellime seri. Ahpw nan seiloak en sapwellimen Koht seri kau ni ansouo, e pahn wia mehn kasukuhl ong kita. Pwe kita dehr pilada kita en idawehn Kauno ahpw ata madamadau medemedewe nan Isip. Medemedewe soahng kan me kita kin perenki kang, soahng kan me kita perenki, me irail koasoia ni ansou me irail kotelahr sehd pweitahtao, ni pwung kan irail kin kilang manaman en Koht, ni ansou me uhr kisiniei ehu kin tieng mwohrail. Oh ni rahn re kin kilang manaman en Koht, ni depwek mesilehu me kin mihmi pohrail pwe ketipin oh dehr kamwaske irailla. Kalahngan en Kauno, kahrehda ma komwi emen me kin iang kamehlele Koht, ahpw sohte kin ahmw ansou en wadek Pwuhk Sarawi, a komw pahn wia soangen aramas men me mengei tepel en pitiukidi. Kahrehda souleng koaros anahne en mie ah relationship ong Koht. Kitail sohte kak katohrohrpeseng Koht oh mahsen en Koht. Ata ansoun wadawad kesempwal, ata ansoun kapakap kesempwal. Kitail en kak kesempwalki ata mour, pwehki pein Koht mahsanih, I pahn waunekihte mehmen me wauneki ie. Pwehki pein ih mahsanih, dahme I koasoanehdier mahso, me pid kodoudok en Aron me Koht koasoanehdi me irail kelehpw me pahn papah ih. Ahpw lel ansou me Koht pwukadahla mahsen wet oh mahsanih, e solahr pahn wia met, ahpw e pahn waunekihte mehmen me wauneki. Wauneki Koht sohte wehwehki ansoun sarawi ke dehr mweseisei. Wauneki Koht sohte wehwehki ansoun sarawi kihsang omw soropen. Ahpw wauneki Koht pilada pwe ken peikiong sapwellime mahsen. Koht raparapahki mohngiong me kak peikiong ih. Koht sohte raparapahki mehnia pelien lamalam me kita towe. Mihmi nan omw pelien lamalam en, a pahn nda me without Jesus, kita pahn end up nan hell. Eri mwohn ata pahn doula, I men kita en kapakap. Pekihong Ngehn en Koht en kahluwa kita. Pwe soahng kan me kita sohte wehwehki, mahsen en Koht en kak sikpeseng wall kan me kin pere ata mehn rongorong kan, me kahrehiong kita, kita kin mwomwen aramas salengepen ahpw kita sohte salengepen. En sikpeseng soangen wall akan me kin pere pwoaren masata ni palingehn. Pwe kita dehr medemedewe me kita kilang wasa ahpw kita mwomwen aramas maskun. Pwehki ata sohte kak kilangada ia kupwuren Koht, sohte kak rongada kepidien Koht nan ata mour. Pwehki ata sohte kamehlele. Sohte kamehlele wia wall ehu me kin perei kitail. Eri, iei ei anahn, iei ei kapakap. Sang ni manaman en mahsen en Koht, en kamwerehdi wall wet, me duwehte wall en Jeriko. Me wall en Jeriko ileile oh mesil nan mwehio, sohte aramas emen kak, de sohte dipwisou mahwen ehu kak kauwehla wallo. Ahpw ke kak kilang duwen manaman en kapinga Koht. Pwehki ni ansou me irail pidpidaki kahnimwo, lel keisuhn pidek ni ansou me re wer, iei koasoi met. Irail wer kapinga Koht a kelen kahnimwo mweredi. Kita kak kilang soahng kapw me Koht wiewia. Nan mwehin Moses, kohpwahn inowo sohte kak pedoisang nan impwalo, nan wasahn kaudoko, nan perehn mihtingo. Lao lel ansou koasoandi me re mwekid, iei ansou me kohpwahu kak mwekid. Ahpw kohdo nan mwehin Sosua, iei irail ni arail pidaki kahnimwo irail wa kohpwao. Ke kak kilang nan kosonnedo, nan mwehin Moses, sohte me kak pedoisang nan kahnimpwalo rahn sarawi. Ahpw lel nan mwehin Sosua, Koht mweidohng irail ren wahda kohpwao oh pedoila. Ni arail pidaki kahnimw en Seriko, kaidehk kisin kahnimw kis, pwe ren pidaki rahn ehu pahn pak isuh. Lapalahn kahnimw me re kak pidaki pak siluh, pahieu, keieun rahn. A Pwuhk Sarawi oaralap ihte koasoia me keisuhn pidek. Keisuhn pidek sohte wehwehki me rahn ehute irail pidaki pahn pak isuh. Ahpw duwen kesempwalpen peikiong mahsen en Koht, Koht mahsanih kumwail kohla pidaki kahnimwo pahn pak isuh, oh keisuhn pidek kumwail pahn wer. Ni ansou me re wer, iei ansouo me Pwuhk Sarawi kadehde me kehlo me ileilehki piht 25 oh mosul piht 20 mweredi. I sohte wehwehki soangen kehl da me perepere uk. I pahn nda mwein wohl en sohte kamehlele, de wohl en kailok, de wohl en pelien lamalam, soangen wohl da me kahrehda ke sohte kamehlelehki dahme pein Koht mahsanih nan Aiseia 43:18, 19. Kitail tehk mwekid kapw me Ngehn Sarawi wiewia ansou wet. Kitail tehk doadoahk kan, doadoahk kapwuriamwei oh manaman kan me Ngehn Sarawi wiewia ansou wet through those who believe. I men kapwurehiong kitail wasa kis, pwe kitail en kak, kitail sohte wehwehki me kitail rongehr a e mwahu, kitail sohte anahne pwurehng rong. Ahpw uhdahn anahne kitail en wie rongorong. Anahne kesempwalki atail mour. Anahne kanaiehng atail koasoi. Pwehki Koht mahsanih me kihong kitail soahng koaros. Kitail me kolokolki sampah oh nanleng, manaman koaros kohieng kitail. Pwehki ma Sises mahsanih me manaman en nanleng oh sampah mweimweiong ih, eri Sises ketiket rehmwi oh rehi, wehwehki manaman koaros me Koht ketikihong Sises, e pil ong kitail. Aleluia. Eri ih me I men wadohng kitail kuloak wet, pwurehng kapwurehiong nan Sohn 3. I pahn wadekehng kitail lel iretikitik limau de weneu, me mahsanih, eri ohl emen mie, ede Nikodihmus, ih soun kaweid men rehn mehn Suhs ako, me kisehn pwein en Parisi. Pwohng ehu ohl menet ahpw waidohng Sises, rehn Sises, oh patohwanohng, Rapai, se patohwan ese me komwi sounpadahk emen me pekederdo sang rehn Koht, pwehki sohte emen me kak wia kilel pwukat me komw kin ketin wiewia ma Koht sohte ketin ieiang. Sises ahpw ketin sapeng mahsanih, I ndaiong uhk ni mehlel, mehmen me sohte ipwsapahl, e sohte pahn kak kilang wehin Koht. Nikodihmus eri patohwan idek, Ia duwen aramas mahla men e pahn kak ipwidi sapahl? Mehlel me pahn kak pwurehng pedolong nan kapehden ine oh pwurehng ipwidi sang? Sises ahpw ketin sapeng mahsanih, I ndaiong uhk ni mehlel, sohte emen kak pedolong nan wehin Koht ma e sohte pahn ipwiki pihl oh Ngehn Sarawi. Paliuduk kin ipwidi sang aramas, a palingehn sang Ngehno. Aleluia. Ih wasaht me I men wadohng kitail pwehn pwurehng katamankin kitail mahsen en Koht, mwein komw wadwadekehr wereilahr, komw memorize-lahr wasa kiset. Ahpw e kesempwal, Nikodihmus, me I pahn nda wehwehki kowe oh ngehi, me kihong kitail ohpenda ahl ehu pwe kitail en kak wehwehki dahme kupwuren Kauno. Ia mwomwen Sises eh respond, soun kaweid en mehn Suhs. I pahn nda me mehn Suhs kan kin anahne mehkot re kin tangodo reh. Re kin idek reh mahsen en Koht, en kaweidkin irail ia kupwuren Koht. Nikodihmus mwamwarail mahsen en Koht, wehwehki kosonned en Koht, oh kin sewesewesehki mehn Israel kan dahme kupwuren Koht. Ahpw pwoson kaweid kadehde me Nikodihmus kohdo rehn Sises pwohng ehu, dahme kahrehda e nihpwongki? Mwein e perki ienge mehn Suhs kau, me Parisi kau, pwe Parisi ehu pelien lamalam. E perki Parisi kau de kilang, e perki pwe re de kilang e kohla rehn Sises, irail kausala, sohla iang kaunen pelien lamalam kan. De I sohte wehwehki dahme kahrehda nihpwong me kohkihdo rehn Sises. Ahpw pwoson kadehde me nihpwong ehu me kohdo rehn Sises oh kalelapak reh, dene, se ese me komw pekederdo sang rehn Koht. Se ese, wehwehki Nikodihmus oh ienge kau ese Sises me pekederdo sang rehn Koht. Ahpw Nikodihmus kelehpw me kohdo, a ienge kau koaros dahme re kolokol kailok. Kahrehda re sohte men kohdo, re pilipilahne wiapehda pwe ren kemehla Sises, pwe re kailongki kaunen pelien lamalam, kakailongki Sises, sohte wehwehki me ih me Mesaia, me Koht ketin poaronehdo pwehn wia komourpen aramas koaros pohn sampah. Ahpw irail ko me mihmi nan tehnpas sarawio sohte kamehlele, iei me sansal nan Luk 3 kohdi, Luk irelaud 3. Ni ansou me Ngehn Sarawi ketido, e kak pohn samworo lapalap riemen me mihmi nan imw sarawio, kak pohn kepina, kak pohn nanmwarki kan, oh kohla rehn Sohn Sounpapidais nan sapwtehn me kangkang mensihek oh sukehn loangalap, oh likilikawih kilin mahn, oh kapakapahrengki rongamwahu en wehin Koht, me lolohkihong aramas kan, kumwail koluhla oh weliakapwala, pwe wehin Koht kerendohr. Tohn nan imw sarawio kau, samworo lapalap riemeno, Ngehn Sarawi kak pohra oh kohdo rehn Sohn Sounpapidais me mwengemwenge suwed, likilikawih pahn nda kilin mahn, mwomwen aramas paisuwed men. A iei ih me Koht doadoahngki. Koht sohte raparapahki aramas me mihmi nan imw kaselel, de Koht sohte raparapahki ihs me likouda mwomw mwahu, de pelien lamalam, de title. Ahpw Koht raparapahki ihs me kak peikiong ih pwe ih me pahn doadoahngki. Eri ih me I men wadohng kitail wasa kesempwalpen mouren Nikodihmus, dahme Sises sapengki. Aleluia. Sises mahsanihong Nikodihmus, I ndaiong uhk ni mehlel, mehmen me sohte ipwiki pihl, e sohte kak iang kilang wehin Koht. Aleluia. Nikodihmus pwuriamweiki, pwehki Sises mahsanih ipwsapahl. Mehmen me sohte ipwsapahl, e sohte kak iang kilang wehin Koht. Kilang. A Nikodihmus pwuriamweiki, ia mwomwen aramas lapalahn men e kak pwurehng pedolong nan kapehden ine pwehn pwurehng ipwidi sang? Nikodihmus, ih me kilang, ih me ese, the flesh. A Sises me mahsanihong ih spiritual. Ngehnen Koht pidosang rehtail. Eri ih me kitail anahne pwe kitail en pwurehng kaipwihdi Ngehnen Koht. Pwurehng kaipwihdi Ngehnen Koht me tohrohrsang kitail pwehki dihp. Pil mehn Suhs kaukaudek, ahpw sohte wehwehki mahsen wet me Sises mahsanihong Nikodihmus, mehmen me sohte ipwsapahl. Ipwsapahl lepin lokaia ehu me mengei. A kalapako kitail pahn pwilikihdi rehtail. Kitail pwurehng kaipwihdi Ngehnen Koht nan atail mour de saikinte. Kitail sou iang rongorong padahk kan de idawehn mwekid en kaunopada, de ieiang pelien lamalam teikan, a kalapako I pahn pwilikihdi rehtail. A kitail pwurehngehr lukehiong Ngehnen Koht, de kasamwolong Ngehnen Koht, de kaipwihdi Ngehnen Koht sapahl nan atail mour. De kitail kin nda, a Koht mwahngih soahng koaros nan atail mour, dahme kitail anahne, eng, pwung. Sapwellime mahsen en uhdahn pwung. Ahpw kilang, ehuehu wehi mie kosonned. Kitail sohte kak kotehla kosonned en ehuehu wehi. Wahdohsang kosonned en Pohnpei pwe kitail en momourki kosonned en Pohnpei, wiepen Pohnpei nan wehin Amerika. Kahrehda ehu kosonned me wia kosonned en palingehn, iei atail koasoi. Kahrehda kitail anahne koasoia me kitail wia aramas dipan emen. Anahne koasoiasang ni dewesatail me kitail kamehlele Sises Krais. Kitail anahne koasoiasang ni awatail me kitail lukehiong ih nan atail mohngiong, pwehn wiahla atail Kaun oh pwehn wiahla atail Sounkomour. Pwehki iei ih me mahmahsanih, ipwsapahl. Kitail anahne pwurehng kaipwihdi Ngehnen Koht nan atail mour, pwe Ngehnen Koht pedoisang rehtail. Pwehki sapeik, lepin lokaia ehu me mwotomwot, sapeik. Sohte ehu soahng me kitail kak koasoia, sapeik iei me kih en pwupwulangen aramas. Kitail kak koasoia sapeik, kitail tehk mouren Sona. Ni ansou me Koht kupwurehda Sona en kohla Ninipe pwehn kalohk ong tohn Ninipe kan, Sona tang. Sona sapeikiong mahsen en Koht. Tangdihla ni oaroahro oh kilangada sohp ehu me pahn kohla Spein. Ih eri pwaindi pweine oh iangada sohpo kohkohla. Lel nan werengen madawo, Sona wie memeir nan kepin sohpo. Medemedewehier me tangasang Koht. A iei ansouo melimelo lel sohpo. Me dierekda me Sona me kahrehda kahpwalo, irail koskihla Sona nan madawo. Sona pwupwute nan madawo, rohso kangala. Sapeik ih me kin wiahkiong kitail, kihong kitail kahpwal, e kin kakihrkitala. Duwehte Sona me kohdahsang nan kepin sohpo, sohpo lekdekla nan sehdo. Rohso kangala, tuhkihdihla nan kepin madawo. Ahpw nan kepin madawo me pwurehng sohpeiong Kauno pekimahk. Oh Koht ahpw mahsanihong rohso en kohla oh mwuskihla Sona pohn oaroahr en Ninipe. Iei mwomwen sapeik, ih me kin wadohng kitail kahpwal, kahpwal. Atail mour kin kohkohdi, atail kamehlele kin sosohrala, atail ehuong ih kin tikitikla. Pwehkida? Soh kamehlele. Sona e wia soukohp men. E rongada kepitieng Koht. Koht e mahmahsanihong en wahla mahsen wet Ninipe. Pwehki e sohte men kamwomwala Ninipe. Ahpw anahne Ninipe en rong mahs mahseno mwohn e pahn kamwomwala. Pwehki ma re pahn sapeikiong mahsen en Koht, a Koht ahneki chance pwehn kamwomwala wasao. Eri ni ansou me mahsen wet me Sona wahla Ninipe, Pwuhk Sarawi kadehde me nanmwarkio kihsang likou nanmwarki, pwuriong nan likoun isihs wet, oh ruwese tohn wehio pwon iangahki mahn akan pahn kaisihsol. The sign of repentance. Me Sises mahsanih, kumwail koluhla oh weliakapwala. Kitail anahne keieu koluhla pwe kitail en kak pwurehng kaipwihdi Ngehnen Koht nan atail mour. Koluhla mehlel kohdo mwohn pwoson mehlel. Ma sohte koluhla mehlel, ke sohte kak nda me ke pwoson ong ie. Eri pwehki omw koluhla mehlel, pwehki omw rong de kilang de wadek mahsen en Koht, iei kahrepen omw pilada kak keriau pwe ken kohla ko pepdaisla. Aleluia. Pepdaislao sohte wehwehki me ke iangala pelien lamalam ieu. Pepdaisla kasalepen atail koluhla nan mohngiongitail oh pilada pwe kitail en peikiong mahsen en Koht. Pepdaiso e wia kasalepen kamwakeldahn atail mour, kasalepen masloalatail, me kitail sohpeisang atail wiepe kan oh mweidohng Koht atail mour. Me nan Madiu 3 kadehde, me ni ansou me Sises ketila rehn Sohn, Sohn Pepdais, oh pepdaisla nan pillap Sordan, ni ansou me pwaradahsang nan pihlo, a Ngehn Sarawi ketdi. Mwurin Ngehn Sarawi e ketdi, a ngihl peidihdo mahsanih me kowe nei pwutak de nei serepein kompoake. Koht kin poakohngete irail kan me kin peikiong sapwellime mahsen. Koht poakohng kitail koaros, ahpw kitail pahn kak kilang wekpeseng en irail kan me kin peikiong Koht oh irail kan me kin sapeikiong Koht. Eri nan mahsen wet, Nikodihmwo idek rehn Sises, ia mwomwen aramas lapalahn men e kak pedolong nan kapehden ine pwehn pwurehng ipwidisang? Lapalahn kalelapak sawehwe ieu mwo kan, pwe ihte me Nikodihmwo kak kilang de ese mwomwen ipwidin kitail aramas de flesh. Ahpw Sises mahsanihong ipwsapahl, kahrehda e madamadau tangalahte medewe me kitail paliudu anahne pwurehng ipwidi. A soh, Sises mahmahsanih palingehn pwe Ngehnen Koht mie rehtail. Atail solahr men ehuong Koht, kitail pirekek idawehn tepel, kahrehda Ngehnen Koht sidohsang rehtail. Pwe kitail en kak iang kilang wehin Koht, kitail anahne ipwsapahl. Aleluia. Pwe kitail en kak iang pedolong nan wehio. Kilang, keieu e mahsanih, ma ke sohte pahn ipwsapahl, ke sohte kak iang kilang wehio, de ke sohte pahn kak iang pedolong wehio. Aleluia. Nikodihmwo kalelapak ia mwomwen aramas emen e kak pwurehng ipwsapahl. A Sises mahsanih, I ndaiong ni mehlel, ma ke sohte pahn ipwiki pihl oh Ngehn Sarawi, ih me I koasoakoasoia pihlo, e wia kasalepen koluhla me kitail pwurehng kaipwihdi Ngehnen Koht nan atail mour. Kitail kak sesehr mahsen en Koht. Kitail kak koasokoasoia the written word. Ahpw ni ansou me kitail kaipwihdi Ngehnen Koht nan atail mour, iei Ngehn Sarawi me pahn kihong kitail the revelation of the word. Kitail kak sesehr the information, ahpw pein kitail sohte wehwehki. Pwehki kitail sohte iang pedolong nan wehio, sohte experience mie, pwehki kitail sohte pwurehng kaipwihdi Ngehnen Koht. Eri nan wasahn wadawad wet, nan iretikitik 5 pahn kapwurehiong, e mahsanih, Sises ahpw ketin sapeng mahsanih, I ndaiong ni mehlel, sohte emen kak pedolong nan wehin Koht ma e sohte pahn ipwiki pihl oh Ngehn Sarawi. Pihlo ih me I koasoia wia kasalepen pepdais, pepdais en pihlo wia kasalepen koluhlahn maslahta. A kitail Pros oh kitail Catholic, kitail kin medemedewe me ih pepdais en Catholic e kin nda kakehlail, a Pros e kin nda souleng kapw. Soh, pepdais wia kasalepen koluhla. E sohte wehwehki ma ke souleng kapw de ke ale kakehlail, ke koluhla. Pwehki pahpa nohno pil kin karuwahki kitail pwehki arail kamehlele mihmi ni wiepe kan. A Sises mahmahsanih palingehn. Eri iei me mahsanihki nan iretikitik 6, dene paliudu kin ipwidi sang aramas, a palingehn sang Ngehno. Sohte koaros ipwidihsang aramas. Uduk ipwidihsang aramas. A palingehn, kitail anahne kaipwihdi Ngehnen Koht. Oh atail koasoi e wia kih. Me Pwuhk Sarawi mahsanih, kitail me kolokol kiho, ma kitail ritingada atail mour oh mweidohng Krais en ketlong, de kitail ritingidihsang mwahu pwe I ese, mwahu pwe I kin kohla sarawi. Ahpw iei kapakap, Ngehnen Koht en doahke mohngiong kan koaros oh kadehdehiong aramas kan koaros me kitail anahne pilada peikiong mahsen en Koht. Iei te kihen mour. Pwehki pein ih mahsanih nan Sohn 17:3, me iei mour aramas en esehla ih. Pwehki ni ansou me kitail esehla ih, kitail pahn pilada peikiong. Eri atail ehuong Koht kaidehkin kitail kohlahte sarawi. Ahpw atail ehuong Koht kitail kesempwalki sapwellime mahsen. Pwehki Pwuhk Sarawi kadehde me mahseno iei Koht. Mahseno iei Sises, mahseno iei Ngehn Sarawi. Eri me mourki mouren peik e wia mehkot me kaperen mwohn silangin Koht. Se pahn kak kilang mouren Noah. Noah pilada peikiong Koht. Ni ansou me Koht mahsanihong wiahda warimwen oh nahnahn, iet pwehn reirei, iet pwehn ileile, iet pwehn tehla. Noah pilada pwehn idawehn instruction en wiepen sohpo me Koht mahsanihong. Iet pwuken instruction me Koht ketikihong kita pwehki kita en kak onohne sapahl mour wet, kita en kak onehda de kauwada sohp wet. Pwehki ansou ehu kohkohdo me kitail koaros mwahngih, nan mwein Noah kadehde nohlik de pihlo me pwaindi sampah. Eri pihlo iei pilen pepdais me kita anahne wehwehki. Oh koaruhsie me kihrla nan pihlo kita pahn kilakkilang me iei dihp me kita kamehlele Koht oh kita kohla pepdaisla sarepedi ata mouren mahso, mouren sapeik, mouren kahngohdi, mouren sohte kamehlele, sarepedi pahn pihlo. Me nan Rom 6 koasoiaiong kita nan iretikitik 3 kohdi, ni ansou me kita pepdaisla oh kita patehng Krais nan sapwellime pwoula. Pwehki ata pepdaislahr kita iangehr Sises pwoula. Oh ni ansou me kita pwaradahsang nan pihlo, kita patehng Krais ieias. Eri ma mepwukat koaros kadehde me kita patehng Krais nan ata mouren kamehlele seiloak, kita anahne kamehlele Sises. Me mourki mouren kamehlele me duwehte Noah, me pirida ni menseng koaros, pilada pwehn peikiong mahsen en Koht, pilada pwehn idawehn instruction kan, pilada pwehn kamehlele Koht. Ia uwen werein omw kohdo nan mour? Pwuhk Sarawi koasoia de mahsanih me Noah wiewiahki warihmwo sounpar 120. Wow. E sohte doubtla, e sohte pwangada. Aramas kan kemkemen kouruhrki mwomwen sahliel, soangen dipwisou da me pahn kak ale sohp en wahdihla nan sehdo. Noah kadkadehdehiong irail mahsen en Koht, ahpw re sohte kamehlele. Komwi oh ngehi me pil kakete wia warihmwo. Pwehki kita ese me kahpwal ehu kohkohdo mwohta. Aramas pahn rapture. Mwurin rapture o Sises pahn ketido oh katohrepeseng sapwellime aramas kan. Kita anahne pilada peikiong instruction, Bible, basic instruction before leaving earth. Eri pwe kita en kak seipla nan ansoun kahpwalo, kita anahne peikiong. Noah peikiong nan eh mwehio, dihp koaros pweipweidi pahn pihlo. Eri ni ata momour, a kita en sang ni ata pwoson, kita en wahdo ata mour rehn Kauno oh sarepedi ata mour en mahs kau, ni ansou me kitail patehng Krais nan sapwellime pwoula. Eri kalahngan en Kauno, pwehki pein ih mahsanih kumwail tehk soahng kapw kan me wiewiawi rahn pwukat, ahl kapw ehu me wiahda me kotehla nan sapwtehn. Dene kitail dehr tengala nan atail tiahk en de kamehlele atail kin ese Koht mahso. A kitail tehk mwahu dahme Ngehn Sarawi wiawi, wiewia rahn pwukat. Kitail en pilada peikiong Ngehn Sarawi. Kitail en pilada ehuong ih nan seiloak en mour. Eri kalahngan en Kauno, ih met mihmi wahdo. Amen, amen, amen.